na kayo ng ano, melon. Ayan pa yung sa sako. Oh. Yan. Bagong harvest yun, guys. Oh. Tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo. Hello. Ayan, malalaki siya. Ayan. Sabi shake. Ayan. Tatlong basket to. Ayan. Tatlong basket. Ayan. Ano yan? Bagong pitas. Yan, oh, may daon ka, oh. Bagong pitas to. Bagong farm. Yan. Ito yung sa farm. Ay, business ka. Natanggal yan, no, guys. Tinan nyo, bagong harvest to, guys. Tinan nyo. Sa Japan, ang mahal nito. Ito kalaki. Ito, lapad to. Ito kalaki, guys. Ito yun, oh. Tinan nyo.